Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Kumablaw kami ti maysa nga nagasat nga aldaw, kadag iti amin nga kakabsat ken gagayen. Sapay la kuma nga iti parabor ken bendisyon ni Apo tayo, sumangbay ti tunggal maysa. At ato'y ti kabsat yo, Pastor William Pagarigan, ket pakaragsakak, nga ipagserbi kada kayo, iti sarita ni Apo, iti naimbag adamag, ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket naimbag nga intayo italaking kuana, daytoy nga aramid babaen iti maysa nga kararag. Apo Dios nga manangaasi ken manakabalin iti amin, kastalaunay iti panagyaman mi ken ka. Tasika ti Dios nga nasayaat kada kami. Napudno ka kada kami. Numan pay adoy dagiti pagkurkurangan mi, ngem sika iti Dios nga mangpunpunno kadagiti pagkurkurangan mi. Pinaimbag mo dagiti saksakitan mi, ken kastamot inalwadan na kami iti piggad, inya dayo na kami iti sulisog, ket itatapo ayatem nga dagiti saritam nga may waragawag, maminsan pay nga mangipaay iti liwliwa kada kami, kastamot dagiti saritam mangipaay iti inamnama, kadagiti awanan iti inamnama, ken mangpatibker iti pamati mikin ka. Agyaman kami, bendisyonam, iti tunggal may sakada kami, nang nangruna, dagiti nasantuan nga saritam. Tinaga ni Kristo nga Apo mi, daytoy iti kararag mi. Amen. Mataydayaw iti Apo Dios. Intayo, adalan, kakabsat, ken gagayen, iti may panggap, iti makungkuna nga pamati. Mataydayaw iti Apo Dios. Iti pamati, ket napateg iti panagbiag iti maysa a tao, dito'y sa ngalubungan. Nang nangruna kada tayo, nga adalan ni Apo tayo, nga Jesucristo. Basaan tayo, iti kunati sarita na, iti libro iti Lucas, kapitulo 18, versikulo 8. Kunak kada kayo, nga aramiden lang to ti kalintaganda adagos, no pay kasta, intun umay ti anak ti tao, masarakan nan to aya ti pamati dito'y daga. Diti pamati, isugayam iti kayat nga masarakan wenno makita ni Apo iti maysa a tao. Iti kunanad to'y sarita na nga nabasa tayo, nga intun umay ni Apo tayo, dito'y sa ngalubungan, makasarak to aya iti pamati. Saan gayam nga iti gameng wenno iti anyaman nga adda kada tayo, kakabsat ken gagayem, iti kayat na nga makita wenno masarakan ni Apo kada tayo. No dikit di iti makungkuna nga pamati. Isu nga napateg launay iti pamati, iti biag, iti tao. Mataydayaw ti Apo Dios. Ni Apo tayo nga Jesucristo, kadagiti kinasarsarita na idi, ken pinapaimbag na kadagiti an-anayen ken saksakitan da, nakita na kadakwada, iti makungkuna nga pamati. Intayo basaan iti sumagmamano nga kabsat nga naisaad iti nasantuan nga kasuratan, dagiti pamati, nga nakita ni Apo tayo kadakwada idi. Intayo basaan, iti kungkuna, iti sarita ni Apo, dito'y libro, iti Marcos, kapitulo 7, iti versikulo 26, ingkana ti 30. Daydi babae taga Grecia, Syropenicia, iti ilina, ket nagpakpakaasi ken Jesus, taparwarin na kuma iti anak na daydi Sairo, ngem kinunana kingkwana, bayam, amapnek da kuma nga umana dagiti anak,
ta saan alalintag nga alaen ti tinapay dagiti anak ket ibakal kadagiti aso. Ngem isu si mong bat ket kinuna nakingkwana pudno akas taapo ngem dagiti met aso iti sirok iti panganan manganda kadagiti morkat dagiti anak ket isu kinunana kingkwana gapo itoy apanagsaom ingkan ti sairo rimwaren ken anak mo. Ket nagawid ijay balay na ket nasarakan na daydi ubing nga adda iti pagiddaan a pinanawanen daydi sairo. Daytoy iti pamati nga nabuyugan iti anos. Iti kunanad toy iti sarita na kakabsat iti maysa nga imasidig kini Apo tayo nga may panggap iti anak na iti babae nga taga Grecia nakipakpakaasi ken ni Jesus ket iti kunana kakabsat iti sarita na gapu iti pamati na nagananos nga imasidig kini Apo tayo ket ni Apo tayo nakita na iti pamati na iti anak na iti kunana kakabsat nagawid iti balay na ket nasarakan na daydi ubing adda iti pagidaan a pinanawanen daydi sairo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket kastamet basaen tayo iti libro iti Marcos kapitulo 10 iti bersikulo 51. Ket idi nagsao ni Jesus kinunana kingkwana anya ti kayat mo nga aramidek kumaking ka daydi bolsek kinunana kingkwana manursuro makakita ak kuma. Daytoy ti maysa kakabsat nga nangipakita iti pamati na kini Apo tayo. Daydi maysa nga bolsek iti kayat nga sawen saan nga makakita. Ket iti kunana toy ket nagsao ni Jesus kinunana kingkwana anya ti kayat mo nga aramidek kumakin ka. Daydi bolsek kinunana kingkwana manursuro makakita ak kuma. Iti bersikulo 52 iti kunana toy ket ni Jesus kinunana kingkwana ingkan ti pammatim inagasa na ka ket dagos a nakakita ket simursurot kingkwana iti dalan. Daytoy ti maysa nga namati kini Apo tayo nakitaan iti pamati ni Apo daydi maysa nga bolsek ket iti kunana toy babaen iti pamati na kini Apo tayo iti kunana toy dagos a nakakita ket simursurot kingkwana iti dalan. Daytoy iti makungkuna nga narigta wenno napingit a pamati. Iti kunana ti sarita na adda iti makungkuna nga dakkel a pamati. Basaen tayo iti libro iti Mateo kapitulo 8 iti bersikulo 8 ingana ti bersikulo 10. Iti kunana toy ket simungbat di senturyon ket kinunana Apo sa anak a maikari nga umawat king ka iti uneg ti balay ko ngem sawem laeng ti sao ket ti ubing ko umimbag to. Ta siak pay idinto ataw ak laeng iti babaen ti turay addanak sulsoldado iti babaen ti turay ko ket kunak iti maysa inka ket mapan ket iti sabali umay ka ket umay ket iti ubing ko aramidem daytoy ket aramiden na ket idi ani Jesus nangegna daytoy nagsiddaaw ket kinunana kadagiti sumursurot kingkwana pudno kunak kada kayo nga uray iti Israel tiyak nakasarak iti kastoy akadakkel ti pamati. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy ti makungkuna nga dakkel ti pamati na kini Apo tayo. Iti Mateo kapitulo 8 ti bersikulo 13 ket anya iti bunga na iti dakkel nga pamati na kini Apo tayo nga Jesucristo ket ni Jesus kinunana idi senturyon inikan ket kas iti pamatim maaramid kuma kingka ket daydi ubing na imbagan idi metla nga oras. Mataydayaw iti Apo Dios. Dagitoy iti naisaad iti nasantan nga kasuratan
nga nakita ni Apo iti pamati kadakwada. Ket itata intayo amwen iti kay papanan, wenno anya iti kayat nangasawen iti makungkuna nga pamati. Anya iti kunana iti diksyonaryo, may papan iti makungkuna nga pamati. Iti pamati, iti kunana to'y iso ti talek uno talken. Daytoy iti kay papanan, iti sarita nga pamati, kunaan iti makungkuna nga diksyonaryo. Uno pagkitaan iti kababagas iti sarita. Ket kitaan tayo no anya iti kayat nga sawen, iti pamati nga insaad iti sarita iti Dios wenno iti nasantuan nga kasuratan. Basaen tayo gagayem ken kakabsat iti surat iti Hebreo kapitulo 11 ti bersikulo 1. Ket ti pamati isu ti punganay ti panangnamnama kadagiti bambanag nga orayen maysa panagtalged kadagiti bambanag adipay makita. Iti gayam pamati iti kunana toy isu ti punganay ti panangnamnama kadagiti bambanag nga orayen maysa a panagtalged kadagiti bambanag adipay makita. Iti gayam pamati kakabsat ket saan laeng nga talek wenno panagtalek iti maysa nga pamatyan. No dikit di iti kunana toy sarita ti Dios nga iti pamati ket saan nga may basar wenno nay basar kadagiti bambanag nga makitkita tayo. No dikit di iti pamati iti kunana kakabsat ket daytoy ket dagiti panagtalged kadagiti bambanag adipay makita. Kayat nangasawen nga uray saan tayo nga nakita wenno makita ket pamatyan tayo. Daytoy iti makungkuna nga pamati. Mataydayaw iti Apo Dios. Isu nga kunana toy sarita na nga iti pamati isu ti punganay iti panangnamnama kadagiti bambanag nga orayen. Iti gayam pamati adda iti inamnama na. Mataydayaw iti Apo Dios. Ket daytoy pamati ket napateg launay. Taapay iti kunana kakabsat iti nasantuan nga sarita ni Apo no apay nga kasapulan iti makungkuna nga pamati iti kunana toy iti sarita na tanuawan iti pamati saan nga nakayayo iti Dios. Basaen tayo iti Hebreo iti kapitulo 11 ti bersikulo 6. Iti kunana toy ngem no awan ti pamati saan nga mabalin nga aywen. Tamasapol ati umadani ti Dios patyen na kuma nga adda ket gunggunaan na dagiti mangsapol kingkuana. Iti kunana ti gayam kakabsat nga no awan iti pamati saan ang mabalin nga aywen. Iti gayam pamati daytoy iti nakayayo iti imatang iti Dios. Nga numan pa'y saan tayo nga makitkita iti Dios. Tati Dios ket Espiritu. Ngem kasano nga umasidig tayo iti saan tayo nga makita. Kasano nga asetgan tayo iti maysa nga saan tayo nga maiggaman. Ngem babaen iti pamati, daytoy pamati tayo isu ti mangisideg kanya tayo iti Dios. Nga numan pa'y saan tayo nga makita, kakabsat ken gagayem mamati tayo nga adda isuna, nga isuna ti kunana kakabsat nga gunggunaan na dagiti mangsapul kingkuana. Madaydayaw iti Apo Dios. Isugayam nga iti pamati sa alaang nga iti panunot iti tao. Mabalin nga iti tao ket adda iti makungkuna nga pamati iti panunot na. Kayat nangasawen nga dagiti sarita ni Apo mabalin nga pamatyan na iti panunot na. Ngem adda iti makungkuna nga naimpuswan nga pamati. Daytoy naimpuswan nga pamati daytoy iti mangawis tapno iti maysa nga tao aramiden na iti sao ni Apo ket isu daytoy iti mangaramid kinkuana. Isu nga kunana kakabsat nga iti pamati gayam sa alaeng nga pamatyam iti panunot mo. No dikit di iti naimpuswan nga
pamati tayo, nga daytoy ket mangiturong, tapno saan mulaeng nga pamatyan, ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. No dikit di daytoy nga pamati, kakabsat ket mga ramid kada tayo, nga sumurot iti pagayatan na, aramiden tayo, iti bilbilin ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Mataydayaw iti Apo Dios. Intay amuen iti pagtaudan, iti bakungkuna nga pamati. Iti umuna kakabsat, amun tayo iti paset iti Dios. Iti kunan at to'y sarita na, nga iti pamati, ket adda iti pagtaudan na. Basain tayo, iti surat iti ni Apostol Pablo, taga Roma, Kapitulo 12, iti versikulo 3. Taga po iti parabor anay ted kanyak, kunak iti tunggal maysa kada kayo, adi na kuma, iyap apan iti bagina, anangat ngato unay ngem iti rebeng na, apanangipapan, nudikit agpanunot, asipakumbaba, kas iti rukod, ti pamati nga inted ti Diyos, iti tunggal maysa. Iti pamati gayam, kakabsat ken gagayam, ket inted ti Diyos. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket kitaan tayo met iti imbaga, iti surat iti Hebreo, Kapitulo 12, iti versikulo 2. Akitaan tayo ni Jesus, a Pangulo ken mangtungpal ti pamati. Isu aga po iti rag-o, anay kabil iti sangwanan na, inibturan na iti krus. Nga inwaksi na ti bain, ket nagtugaw iti makanawan, ti trono iti Diyos. Isu nga kunanan toy, nga kitaan tayo ni Jesus, a Pangulo ken nang tungpal ti pamati. Iti pamati gayam, agtaod iti Diyos, agtaod kini Apo tayo nga Jesu-Kristo, ken kastamet iti kunanan toy, sarita na iti Galacia 5:22, ngem iti bunga ti Espiritu ayat rag-o, talna nabayag a panangitured, kinaanos, kinalaing, kinamanagtalek, kinaimma, panagtepel, awan tilintag, amay busol kadagitoy abambanag. Mataydayaw iti Apo. Ket dagiti adalan ni Apo tayo, nga Jesu-Kristo, dagiti apostol ni Apo tayo, iti kunana, iti sarita na, iti Lucas Kapitulo 17, iti versikulo 5, nga iti kunana toy, ket dagiti apostol kinunada iti Apo, nayunam iti pamati mi. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket iti paset iti tao, kasano nga iti tao, ket maaddaan wenno mataudan iti makungkuna nga pamati. Basaan tayo iti kinunati sarita ni Apo, iti surat ni Apostol Pablo, kay Kapitulo 10, iti versikulo 17. Iti kasta ti pamati agtaod iti panagdengdengeg, ket ti panagdengeg agtaod gapo iti sao ni Kristo. Daytoy iti kuna iti sarita ni Apo tayo. Nga iti gaya makungkuna nga pamati kakabsat ken gagayem, ket addaan iti pagtaudan na. Iti kunana toy iti paset iti tao. Iti kunana toy iti kasta ti pamati agtaod iti panagdengeg. Ket iti panagdengeg agtaod gapo iti sao ni Kristo. Mataydayaw iti Apo Dios. Ket ni Apostol Pablo, na isurat na, kadagiti taga Roma, Kapitulo 10, iti versikulo 14, ingkana 15. Iti kunana toy, kasanon tungarod iti panangawag da, iti dayjay dida pinati. Ket kasano ti pamati danto, iti dayjay dida nang nangeg. Ket kasanon to iti panagdengeg da, no awan iti bangas kasaba. Daytoy kakabsat, iti pakakitaan tayo, nga napateggayam, iti makungkuna nga panangikasaba, uno panangiwaragawag iti sarita ni Apo tayo. Nga iti kuna ni Apostol Pablo, nga kasano iti panangawag da, no saan danto nga mangeg. Ket kasano nga agdengeg da, no awan iti mangas kasaba. Isu nga napateggayam, nga adda ti mangi kasaba, iti sarita ti Apo, tapno iti kasta iti tao, ket addaan iti mangegan,
nga sao iti Dios. Isu nga daytoy na imbag adamag kakabsat nga may kasasaba ket napateg launay gayam iti imatang iti Dios dayo. Nga daytoy may kasasaba nga naimbag adamag iti kunanad toy dagiti agdengeg iti naimbag adamag iti kunanad toy ket maataudan da iti makungkuna nga pamati. Ngem iti sumaruno nga kinuna ni Apo tayo kadakwada. Iti Roma kapitulo 10 iti bersikulo 15 iti kunanad toy ket kasano iti panangikas kasabadan to no saan danto a maibaon. Kas addaan ay surat nagsayaat ket din dagiti saksaka dagiti mangyeg kadagiti naragsak adamdamag kadagiti naimbag abambanag. Daytoy iti kuna ni Apo tayo kakabsat. Iti kunanad toy nga kasano iti panangikas kasabadan to no saan danto a maibaon. Amo tayo nga napataglaunay iti panangikasaba iti makungkuna nga naimbag adamag. Tababaen iti panangikasaba adda ti mangegan bagiti tattao nga sao iti Dios. Ngem iti kuna ni Apo tayo kasanon to nga rod nga mangikasabada no saan danto nga naibaon. Dagiti gayam maibaon no na naibaon ni Apo isuda iti mangikasaba iti makungkuna nga naimbag adamag. Tadagiti naibaon ni Apo tayo iti kunana ni Apostol Juan iti kapitulo 3 iti bersikulo 34 iti kunana toy tati imbaon ti Dios sawen na dagiti sao ti Dios tati Dios saan na arokrokoden ti espiritu nga inted na. Dagiti gayem imbaon ti Dios kakabsat nalawag nga kuna ni Apo tayo nga sawen da dagiti sao iti Dios. At pasaan tayo iti surat ni Apostol Pablo iti Roma kapitulo 10 iti bersikulo 8 ngem anya ti kunana ti sao adda ti asideking ka iti ngiwat mo ken iti pusom kahit nasawen iti sao ti pamati ngayon kasaba tayo. Mataydayaw iti Apo Dios. Daytoy iti kinuna iti salita ni Apo inay surat ni Apostol Pablo nga iti kunana toy ti sao ti pamati nga ikaskasaba tayo. Nga numan pay iti nangikasaba ket tao ngem dagiti sarita na nga sinao ket pudno nga sarita iti Dios. Isu nga kuna ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat iti umuna nga surat na iti umuna nga Tesalonica kapitulo 2 iti bersikulo 13 ket gapumit itoy agyaman kami adi agrisat iti Dios ta idi inawat yu kada kami ti sao apaibaga iti Dios inawat yu saan nakasla sao dagiti tattao no dikit kas pudno a sao ti Dios nga agaramid met kada kayo amamati. Mataydayaw iti Apo Dios. Isu nga kakabsat daytoy iti sao ni Apo tayo nga iti pamati adda iti pagtaudan na. Iti pamati agtaod babaen iti panagdengeg ken panagdengeg iti sarita ni Kristo. Isu nga dagiti agdengdengeg iti kuna ni Apo tayo nagasat da. Tadagiti agdengeg kadagiti naibaon ni Apo tayo ket maaddaan da iti makungkuna nga pamati kini Apo tayo. Sapay lakuma kadagiti salita ni Apo nang ipaay iti lawag kada tayo. Dagiti salita ni Apo ket nang layon iti pamati tayo kenikwana. Isu nga daytoy iti umuna nga paset iti panangadal tayo iti makungkuna nga pamati. Sapay lakuma nga kaduan da kami ket mamati tayo nga iti parabor ken bendisyon ni Apo tayo sumangbay ti tunggal maysa kada tayo. Mataydayaw iti Apo Dios intayo maminsan pay kakabsat nga idaton kini Apo iti panagyaman tayo ken intayo italek kuana maminsan pay iti amin babaen iti kararag. Apo Dios nga manangasi ken manakabalin iti amin kasta launay iti panagyaman mi kadagiti nasantuan nga saritam nga nangagami ket sapay lakuma kadagiti saritam
Mangnayon iti pamatimikin ka, mangiturong tapno iti kasta, ket awaten mi ni Apo mi nga Jesu-Kristo, akas isuna iti mangisalakan kada kami. Agyaman kami launay, daytoy Apo iti kararag mi tinagan ni Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.